Hallelujah. Mthathe ithuba ke ndibulise umfundisi nomfundisi otata bonke omama ophutho sisi abantwana abancinci egameni likaYesu. Amen. Ngokungachithi ixesha ebathandekayo ndizocela sityhile incwadi yeGenesis chapter 22. Igama lam ndinguLukho nowadaniswa ndisindisiwe ke ndamamkela uYesu wayenceda impilo yam. Izono zam zaxolelwa. Ngelinye ilanga ndinethemba lokokubana ndiya ezulwini egameni likaYesu. Amen. Mawudunyiswe Nkosi kusephakadeni. Incwadi yeGenesis chapter 22. Mawudunyiswe Udunyiswe Nkosi Mawudunyiswe Nkosi Udunyiswe Nkosi Mawudunyiswe